Okei, siis natuke teistsuguseid uudiseid. Jaa, midagi ilusamat. Harvardi... just ilusamat. Harvardi ülikooli professor George Church on veendunud, et umbes 30 000 aastat tagasi välja surnud neandertaallasi võidakse tänapäeva geenitehnoloogia abil ellu äratada. On vajalik värk. Ja mees tahaks seda teha. Nii tohman on vaja üles äratada. No tarvis on lihtsalt asjast huvitatud naist, kes oleks nõus neandertaallase sünnitama. Teadlase, no, huvi ikka on kellegil. Teadlase arvates saab nende neandertaallaste luudest eraldada DNA, mis pannakse laboratooriumis tüvirakkudesse. Need tüvirakud istutatakse algelisse lootesse ja sellise tehnoloogia abil saadakse pigem neandertaallast kui nüüdis inimest meenutav järglane. Teadlase sõnul sõltub projekti edukus mitmest asjast, millest üks tähtsamaid on ikkagi see naine, kes on seiklusimuline ning nõus katses osalema ja sünnitama. Ta ütles ka, et projekt sõltub väga mitmest asjaolust, kuid arvan, et see õnnestub ja ta püüab seda teha. Ja kui sa lähed selle taarlase lapsega nüüd, siis kuhu sa taga kõndima lähed? No, käid seal laboris isa juures, kes väiksid katseid teeb. No näiteks teadlased oletavad, et neandertaallane võiks olla isegi nutikam inimene kui nüüdis inimene. Jaa, no Spielberg on aeg uueks filmiks. Unusta oma dinosaurused. Siit tulevad neandertaallased. Hakkad käima selle nende taalasega puuris. Ta oli nagu füüsiliselt nagu vastupidavam. No, ma ei tea, mis... Mis point see või lihtsalt, point et, on, mingit teist liiki... Teist liiki inimene. Teist liiki inimest proovida, jah. Või on mingi normaalsem või siis tänapäeva inimene juba liiga nutikas, et oleks vaja sellist lamedat töörassijat äkki, et kellele saadki korraldusi jagada, et annad talle selle kivi pihku ja las toimetab. Ei saa nagu üldse aru. Point on. Kes teab? Annan kivi pihku ja las toimetab. No ja las toksib seal kuskil midagi. Tok, tok, tok. Ja vaatad ja naerad. Oi. Et oh, näe. Tok, tok, tok. Ja samas näiteks ma mõtlen... Paneb rähni. Ja on ju seal Võrtsjärv, ei saadjärv ääres. No, huvitav link, kuhu see välja võib. Ei, on jääaja muusium, et seal, seal on mammut ja siuksed, et siis oleks väga tore seal, kui mõni ekskursiooni juht olekski nagu päris sellest ajast pärit. Loomane ahk ümber, väike jõuline koju käiks. Ja räägib, et no, kui mina veel noor olin, siis ei, olid... Ta ei räägi, lihtsalt nagu see emotsiooni mõttes oleks väga ehe. Tal on see rihma kaelas, mis kui välja läheb, piirkonnast saab särtsu. Ja. No näe, miks mitte kasutust küll? Ei väikse, nendel taala sellel ei ole mitte mingit tegevust. Annad kivi kätte ja las toksib. Ehitusel oleks kõva. Või mingid lammutustöödel. Siis põrutab. Saab palja jalu ja looma nahaga, saab ära ajada, ei ole vaja mingit tööriietustega midagi. Ja mingid kiivritega värkist. Kiiver on ilmselgelt nõrgem kui selle kolju. Ei hädalda tööõnnetuste üle. Ei. Tema põhjustabki neid. Võtab kivi kätte läbi maja, nüüd mürisem, nagu või pakistab ei, läbi. Ei ole kraanat vaja nii paneelide tõstmiseks. Tüübid võtavad paneeli kahe vahele ja tõstavad paika. Viskavad üles. Vahet pole no. Kütus läheb ka kallimaks iga päevaga. Aga tõesti, milleks siin oodata konteineriga, tead, kuskilt pisikesi väikeste silmadega tüüpe. Meile siin ei töid tegema, mida eestlased taha teha, vaid laseme aga kuskilt laborist vups ja vups, mingi tulle välja. Lõhuvad nagu loomad. Aga selleks on vaja seiklusimulist naist. Maris. Kuidas sulle soviks see väike neandertaallane? Selline väike ja tore seiklus. Jah. Võtled, saaks maailma kuulsaks ja palju raha. Huvitav, kas saaks palju raha? Muidugi saaks. Ikkagi vist ei tahaks mingid neandertaallast sünnitada. Opera taab suga kohe mingid indekad teha ja kas see ilma rahata ei lähe. Naine, kes sünnitas neandertaallase. Maris from Estonia. Welcome. No ta teeks kohe Eesti kuulsaks. No rääkimata sellest, eks ole. Jah. Saaks presidendi vastuvõtule kutsa. Kõik jutud. Tuled selle oma väikse kähmakaga. Rihma otsas. Kähmakaga nui on üle õla.